Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуутааҕы врачебнай амбулаториятын үрүҥ халааттаах аанньаллара Боотулуу, Сургуулук нэһилиэктэрин, Көтөрдөөх учаастагын олохтоохторун доруобуйаларын көрөллөр-истэллэр. Махталлаах дьон-сэргэ бу нэһилиэктэн төрүттээх биир дойдулаахтар, бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн үп-харчы хомуйан амбулаторияҕа ордук дьаҥ кэмигэр олус наадалаах тэриллэри ылан бэлэх ууннулар. Бастатан туран бу концентратор, салгыммытын ыраастыыр концентратор ылынныбыт, кварыс ылынныбыт уонна бу хаһан баҕарар олох ыарахан түгэҥҥэ туһанар тэрилбит кислородный концентратор буолар. Уонна күнүн аайы хас чаас аайы туттар тэрийбит пульсосметр буолар. Доруобунай ыгыратааччылартан биирдэстэрэ табах тардыыта буолар. Табахсыт киһи бэйэтин чугас дьонун доруобуйатыгар буортуну аҕаларын таһынан, дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр кырата суох ороскуоту таһаарар. Амбулатория үлэһиттэрэ Ил Дархан биллэрбит доруобуйа сылын көрсө табахтан аккаастаныыга ыҥырыы таһаардылар. Ол курдук холобура былырыын 9 киһи табааҕын бырахпыта. Кинилэр туох да эм, эм эминэн эмтэммэккэ бэйэлэрин баҕа санааларынан күүстэр санааларын күүһүнэн табаахтан аккаастаммыттара. Бу дьоннор билиҥҥээҥи да табаахха чугаһаабаттар. Кинилэр холобурдара көрдөрөр киһи туох да эмэ суох санаатын күүһүнэн табааҕы быраҕан кэбиһиэн сөптөөх диэн. Боотулуу врачебнай амбулаториятын үлэһиттэрэ уонна кинилэр бары чугас дьонноро табаахтан 100% аккаастанабыт, чэгиэн буолууну талабыт диэн иһитиннэрэбит уонна омукпут чэгиэн буоларын туһугар бар дьоммутун биһигини өйөөҥ диэн ыҥырабыт. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.